Tiare gaya ko kyo mitne chimu ya bada pus no ba menyete chiduke chos ya renge very peace anwo na no to te ira ne kero go promote no ko economy no ko embawa bagna bana baga na basai ke usunero bana simba wote biomba wa ndo abitangire last weekend ebi ombento atanga we kamoto aras moko rusebesa mo ira ria mo ira sebiombe igo waziri ndoge endelete na ndoga nagushirikiana n'abantu baite komite ya choru nengia nitemba tumetitiro tinde batare nyango so batare kare tiro tumarigere gari batare egere bareta ideas mageto garu etamaga kiamo kama but bono is a very busy center and that's what we want. Waziri biamana so tuantera okolega asietitiro na gavana ito okolega asingia. That's what we want to teach. So we are proceeding from there. So now I request Mheshimiwa oitoke again. Aite aro remarks ale taba Mheshimiwa bana ama kale the chief officer toge endelele. Very good. Very good. Very good. Omo COC, Omo Chief Officer, abaheshimiwa bami kutoka County Assembly ya Kisii, aba chairman w'ekiciro mwensi, abageni mwensi mwakira, amuna abenyeji korukiciro ao yamba kwa ni mwensi ndiyamore nainde abantu bari bamwita bagisusuga more n'amaboko twanyorera abageni b'ekiciro korukisemo ao more n'amaboko ndiyamara sana ntagete bateba rero eri tukoriyo maboko mano sana. A historic day aiga ase ward ya Gisusu. Niliona video ingine inasema ati hii ni maajabu. Leo wacha pia mimi niseme hii ni maajabu. Kuona soko letu la Gisusu watu wamejaa. Ndana mawako sana koraba nina wawote ebintu bako niga abawaka nichombe chirona chimwe nari narore chichirega nabo kirimono sana buna omwensi ye Gisusu paka chinchu kunocha nabo kirinaende mono sana asenye icho narore bisie binene nyapako nyamnaro orete Gisusu binarega birega bikolyo menta Ingechire kwa Gisusu na nbarete Gisusu. Ebitari bisyo. Bwana sisi. Asante sana. Mimi nitena abacha andre bobe sana ibone chire. And I'm happy koru echiro ekemo kama mtu abanga mona inwe no mo chairman okayanwara ne committee ekemo kama to wakora public participation yo kaiga. Ekelina sote kurambi bwana sisi amono mo chief officer ito ibona nyorete chichiro chonsi kiamo kama na Gisusu nchimere egenta bana nchi bari wanso radio kana omwensiye koranche tugurre chiro ndorende komite ya bera abagambi barenge ko maya na kichiro chito cyatenene kaiga kitagwati kitari bokoremeremo tukaibona tukarusia chikomiti chiri charengoro kiamo kama na Gisusu. I remember twakorte public participation iga no musisi orenge toro kundemo konyo traso obisi twachana director zak amana bo bisabe county Gisusu iga tukakora mukutano monene tukaibona nga echiro
echege susu to chore komiti nya komiti ya choroge susu ga ekorao no chairman Mbati ya korre menene ochobisia every Monday gonte vina kitoko corona kitoko kwa lakini chamo kama market ere ime ya gesusu mata wanda bange wako uganga kiamo kama eringa ere kiamo kama ward igari nge susu ward to wakora public participation iwa chairman bagata watigechi chire chakira nilioka una wasori echire gachaka koramirimo buya sana ya korani matenye wamo abantu on Tuesday and on Friday obawo njora ali kirengo utapaka zambi abantu bali chiro nganera na pressure ya bere nyinge Mbati na era nwara amo na komiti yae wamburi bono kiamo kama yaru mayaga ya tuletani na gano headquarters ya Gesusu ngatema sana ngachobisi yao kona sisi chief officer no kwa renge tokate wali yaya gaki tigato tuwale na intwe echiro ga. I'm happy today tuwatuwa rechio na inde echire wana tima itinki da nese lakini rende mpera resa aba MC ba chira wangi omu MC na cheki amuno omu MCA okorokunga mutume emasige west nganayo ikirega nere ase assembly konyango sumbona ki koro mu chairman of trade and market akitari wancha onko nyigi susu nere tu ari chiro nere ikira akoyana kinga echiro yabere gitsura ibanga kwari baga omwemsi na chiki mpo Yesusu hai walimamura kweli walitumura keke ili ato kabisa kiriwe koro kinga murumema wake kiagera history has been made today. Thank you very much. Wangu chikoru mwenge bateri umeshmiwa na wantu bao komiti ya Gesusu ekorawo na mayango Mbati. Congratulations for the job well done. Again, tukia kabire bateri ngari tukuri arero history ari kiruga iga Gesusu abagaka na rindara iga banene kabisa babiri myake mbenge babiri bakuburia mwandika echiro yaraga Gesusu lakini ri tukuri ndero wanchira bayo tebango bari tukuri ndero wana yuko basaba muri ende chireye tutwara uwanchani to invite kero monto aicha kore biashara aiga Gesusu amatuka ya moko wabere yo kore biashara na matuko yenge nchomono ikiagera kuchikogera tutwara gentokoroka circulation of money umominago chawe kichianga chaya mwe barawekera kuinoka rasmagore chinyanya rasmagore gentokeke chingeni bibono uriyo chane chinyanya na yakore gentokeke oniri uriyo yaniri chinyanya na yaremara goba ko mukara ende duka agore gentokeke esukari na uriyo kogoresu na uriyo gorigo sukari ngo mukara kere nchara ya murire agende hoteli aragere gusanywe cyane igense itekine tikose yakinire na bonta getuko kine na incheke ranko kulinya cheki ari na jigunia nagora chinyanyaga wana kubasaba abantu barika toko genda nya cheki Sunday na Wednesday na matukari ya Gesusu 20 fobe togo cha tuanjira mirego amana security mugambi na kwa na is very important ekera abantu ba ko biashara ba ya security saine uko turubana ngo baro security maximum such that kero montatu are a conducive atmosphere yo kwa biashara mugaba no itopo simbarati mu waziri na wako mwakilisha reiga no chief officer no director ekero moko genda motege mugaba nanga asanteni sana abantu wage Gesusu wamefurahi kwa sababu amewajali na ako tayari kufanya kazi pamoja. Omwaziri aiga Gesusu abantu ababonse pi bari ba Gesusu ibo banchore to kuba MCA
omwensi yobo ase myaka 5 nenchera nari gitie kura ibo yarenge enchere ngororo naende bakamancha ibo litukoria rero na enche nabo ndabeke makna na achieve egentekemo egente kisa betenga gwetera abagambi baitu bana bakwandira buyamangana security amangana yo kubwaterana ichire yeteri ko irama tukabere atato ngaisire echire igabuna yachakire chama numbati ntage tutubwaterana echire ye ebe nkomo kabisa omweshimiwa ochori tuwa mutanga ni orekoro ku Sami Keronche omwesi yo mutanga ni wewe wodi ya Gisusu akaga chechire lakini tiyachigo cha kamere mu buyabuyiga naende chiro tiyachigo guchakaiga abantu bagacha chombe no cyare ko risiga kinde cyasi bumaria echire egasarikiranigo ekabe west nyate chitigo ko n'umunyanchi nende n'ikibesa cyare gituga ibo waziri ibo manyiga ndobo ati estate yechiro era akonye none kirembure butwa abananchi abakonyiga ase barayigame irokoranche gonta gitoko gosorana origiriri micande bina wakira ko gosoka kuruga amanyina asaya ntubwati eshe yechiro na inde tubwatira ase ngikirima etebe sanere mataria na era ambachere kidogo ngobeke chinda se budget twala ate shedira mususuwe nene kabisa eya nyari ari musaba ntubwati echiro chombe abantu baito bagenda paka mwino nango so eyere mu hasi abantu bagenda paka keroka baje komera na bagitutu bali abantu bagenda mubonga mate asechire nenere yechombe ibontagete omwaziri ndubwate buri mwe bonene ba na inde chire bwa toro rero ibotoro chiro ecombine tia mangana sipi mpaka chombe ne chimbori amona mitumba yose rega mata ndubwate buri mwe bonene sana ntagete motorigeri title deed na inde ndubwatane erinde echire ri mataria ebe echire chombe unabona na ate bana meanwhile asenge tutuwa chakire ina abantu bamintu bandi paka mwinaria bali bakora ichombe na butogo extend obisianire mu msingerega inyora abantu bane kepesi card ngoseri ibongo baterina wacha tufanye biashara elinda manganande ayi banje buchimotwa amane chitaya nimaete chire kuna ya chakiringa inche uno mu MCA ni jukumu langu komanyanga oborabu bwatokerega tuwakwanya na nomu chief ama nomu assistant chief iga nomu SCC nga kona abeko borabu na mangarande wakibago na arobanko nitaibo erinde chire yete basa kutwara wasiwasi endensi ase bari bakoniga echire kemo kama nawe yete proposal yechitaya ibo omuchairman ukayo ngobe kandi chitaya igaria kemo kama une chiro ya chakire biyega ntobwate proposal echiro nera aria nyaronde omuchief nanye kwa naiga tubwate buri mubone nani sana naende para nere kore mubali go chakera giteri yagenda paka Ramasha echireri ikorongo echireri bona nero nanya kiri sabu pare ibune go chakorose bwaria naro nimbeke proposal tori gore chiro igaria nere go konya abantu baminto igari mansai amunyabusiye ito nechire ya giteri nero ebirengere nimbiro giteri junction ya kwanyanga abantu baminto mutawancha totale sabariye erinde minto byose pena kwanire bikoreka nege susura mwanchira boyo onando na kibona mwatira mwanchira mana wale bya thank you so much ibo ntagete asenge cheri baga na ende ntagete ebyasa bigendre nari ko monyero mwaziri ga susu indio baba yao no tutagete bone bintu byonse kota yito ikine ibona inche asensemo yane kora rurenya nere bujya otone tinyene abana byasara babonse pirinche ngo chakobarenda iga asenge incho every monday bona bara na incho nondo bisingaria amatukaya yabo tuwe gitenaro I'm requesting approve amatukaya
litukolia Jumatatu amo litukolia Alhamisi na litutaka tukutwara echire yito ebe active so that echire yakemo kama neronge susuwo diere na barabo bakora Jumanne na Ijumaa proposal yini manye tenga turanyonchora ngo tuteriore na kibirengere ni county biro ebyo mwario utagete kwa kire mugabo ne Paul Simbarati ngambi yamono asenge nchona ne kirengere yeke na aramo ile antebi na gisuri y'abantu mbanga anchete ko cyako kuchande na taraiga abagena bari bechiro ke moto yiri amuri yakubo ke moto yiri yahuri ngamba rasegete maburi kire na keroka simbobika amaburi Mwoga kitu mwile chirewe naende Omari Nchuocha naro Omari uchira na ngonyera gari na first lady wente gocha banyorre safari ya ghafla woni gari Narok uchi Nairobi lakini igama toma na mangana maya igoma mawaziri ya gukura Omari nototebe na kibwatu mura na tebe na chikari yo chikire bintu ketenge ntima yetinge ndo kikero kera bana namura amose kwengare iyo ya chame vinge yera to kama gendo to gendo tebe county ne binte vinge mbere obirenchera bihocha one ke tinamanya tenga ngwekera nakere lakini asenge choto wakonya sae amone county to ya Kisii naende asenge ncho na ncho na iliwe tenga tigangore gasi na Simbarati elibu binteka mnevi na vile visi maelise itata hivyo ibombero na akorote naone kindo UDA uchana mafuasi wa UDA na hata tijikuro UDA lakini ila asiwe kankore na mogawa na Paul Simbarati na nturani wale binte vya sitake hivyo iwele na maana aliande wako tabana hivyo na aliti gato na weke kando tuende siya gento weko kwa magendo siasa engati enja akoraki njahera ibotoka nyeteka 2027 kiro monto nawe kiro scorecard yae nchetumba getunde fechi sehi ntagete koreta magendo ibo bwana waziri ntagete kole weiga omo chief officer ni nchokoroko ibiyete ni resenta tingo kwali bagabate na gyokoro kumincha tayo sari kumincha igoto mo chief officer of trade tourism industry and marketing Kisii County Nkasi itumu wa igere asomo yeshimiwa umata boro moywa oromoko ando rosmu mocho koro kai bio spirimo wacha botambe na wata evire ono onda dako kwa nega ndeka mo sebere kora uno motivo satingane kwa na mono keromo ebosi aneroro mwakwani gore ya mache ekomja kwa gore ya mache mwakwani chitaya mwakwani ile andiki kerumo yeshimiwa ishego igasi yanene ringa ki ekero mweshuru akiraga bikira masakara aikiro bisiyane tingwa sababu yoko yegache no watebanga kitiga ebuchibesa aita kwa uyaigo no mweshuru na igasi ambi yao kora ya toa ndeka mosapoti esenge chorende nandi wale tukubwatira no mweshuru wa Paul Simbarati eride tokorera sitase obikirano esenge jo yayo tiangwe kamo nawe ito tenire to manaka iga Kuyota yunga tigatele naka tuganya kerende. Bia mole nande. Mole nomo wako. Ingeno mo waziri. Kisii County ndenrete biashara obotali nejichiro. Before ndara make my remarks. Arie county ntole na wakubwa baito watuzede ku assembly. And I'm happy we have our chairman, we have committee of trade. Iga oja korona kitugu ule chire. Nande hapo tukwate si katugu ule chichiro nuare. Eka tuargule akiamo kama nuare. Iga tari mondomira. Iga murangere. Awis remarks abakwanye abaterie na kitoko gendra maiko my remarks on behalf of His Excellency the Governor. Mwataka na ini mwatenga ngotenga tole baadaye ilitoko rangelio mali akolete message ya first lady ana woto wotenga matekero kugenda ase kwanyora abantu basasugete nayo okurubuya ina chena nyora mungino yo kunyagotenga ajigotenga mulimi omuziki ajigotenga mulimi omuziki
Mwara atira batenga kariya bana ziyaza baraba kunigende. Na inde senge njare ngo muntu muyagatenga. Uliyo koni engoko ngukugolinde ngoke momwe. Katolo kiwoja. Ngojere engoko wonire moyo ngumugore. Eline gere to goja na kirage ekara chire yaro sibubu ya na inde nyore na chiamendi eliyenge atiri bigore ngoko monge buya mole iga yage susu na ibu mota wangege ntonimo Antonio. Antonio kiolege eso. Asama skani ya manene kwa niaba ya serikali ya Kisii, waziri Oitolega iga mochigo obisa, my colleague MCS, twins balitu achire ya director chia trade, tourism and industry and markets. Lero etu achirega iga itukuri ya Jumatatu asoko bakirori inga echirega ya Gisusu nande ya igoiru bene mulino maboko ekereo egekore buni ekegekoba abantu baminto obona bwo bakorera imutagete ekere toko bayigorere chiro ne chinguru chine na buneji una bono ndara omuntu obwate mbori nje ne mbori yo kanacha kugora naba MCR wala naba geni baito bonse bacha twins ndogora tore egento olwase chire yega erinde gara to promote chire ye koraga sinchi otorabae chigastoraba no kubabekera omusingi omuya asemura akorera obonjorere bwaino erebuye gosere bobe serikali ya Itoye County anda hora ibwa Simbarati ntweru wete sana kubakorera emirimo dinaikanstaiga naibwa abangina bande bagote banga serikali enengi yantwanyorete chicheki inumwanyorete ayo susu kibasa ribake mwanyorete very good ebyo na bimoto tumete tokore abantu baminto be wodi ya Gisusu ikoba sawa ora imwa rekiro rase bono asokero kyo ba MCA ebora sante mukiraga ono iga no murama no mochaya no koraki ne ero koreteki ero mo support na musire ase myake ri atigareti etato akore ekera akore na ande mo mugoringa ine Anthony gento kibwa akorire moko nyoro akorire buya na ande mo moirori moko nyoro akorire bebe mo motebinga mo mwatero oro kego agina ande mo motigara temera ondiene oseno Samuel kuona negento na Anthony aya na ngirege na Anthony abantu baminto ntusiasa ya itone ya morembe enaru basi igaiga somo sike nkoba ateba no anyu ometakorwa ono nkoba mo murominto igona abapatole gocha engoro ku Michael Motume korwe wodi ya Masige East erenya marache ase county ya Itoguna moiwa entenere tobo onchoreria ekerebyo bya bikoba enje ngutakande na tokororo na abakirori abantu baminto gendera gusiro burayi bwaito no burayi bwa Simba barenga barigeretie TV go umongene nawe watanga ko imo ngwaroje na uje no mwalimu nale ngobo ya kwa barenga barigeretie very good mwaro chese yarenge bumachoge barenga barenge no mogoko ngaba barayi baito ngurwana bari elineta biengia toko genda bake kanisa tuwajikurwana igombuya una toko ruwana matani ruwane kanisa na ido tigare tudararwana aba gusiba minto tuwabe kirerite nyeito insebuno mu gusi kere tokurangeri go che kanisa okoro obuya bwo gusire kanisa tomanya konyorana na togo chikubwata na t-shirt eto kwera ninse obosoku bwaba
siasa ngochere nande ngogendere ono ngabuna tuachireke susubuya enjengete ngoleke mo bibere ngire buon maiko nyorango bwatuesa tinganyina maskani arabe bote imura abantu bwate keririande kenene bakanye kake bwasabera mwe yangondra sa mahako ibao sabe mwende buye mono sana saya mange gosamake nje noonde na inwe kwa niaba yo mosike simba no toko basira astoko buwango koratore no mokia bilitotara buwa tunaendelea kujaribu moto echingaki no botoere rubuya abo togokora na intu ayaito asemi yake tobwate asa iyo market ganske waziri akuane kwa niaba yo mugaba kama mheshimiwa mbarala twakero mheshimiwa chinkobe chingira ni nabatebya intumana department no waziri department ya trade toire chinguru na His Excellency Mbarati otoire ibarato kore meremo through the guidance of the committee ya assembly iye kurao no musike mitume yo kwanire ntoire chinguru cyo kore gasi tweshure abantu baito bagusi babeire buya nande babikire besomo buko into muna department ya trade industry tourism and marketing ito bwato mu director mu chief officer n'abantu baito bakuba kolegasi ntorigere tukusiyonsi nande chikiro ko laboratory muna tobegete a program recently muna banyali bari wodi ya Anthony eyeregesu twaigore ekiro ya kiamukama abantu baminto barimo agire ekiro yitego ichora nande ntwaitero twaligereria nande na respect saini konya kwa beretore the Anthony through the parliament na His Excellency babege chibesa toro seria bando sheds babege cabros abantu bakora emeremo nonekero karembulego tu nekero mugaso kwanza diantebe ekero nargo ja na His Excellency that I'm coming here kwa gore jire your area MCA no twalenge dere na twete is pressing to gore jire kuja kwa barenga lakini ndo kwa niaba yaye no tora mwanjete His Excellency Mbarati yangale bali mwanjete kalibare igon koirana ni mwama igaye diante ba mangana tato ndege tangani ekero mheshimiwa joletwe ndala tangani andabeti ngaki ndara kura obugambi bwane kyaro obugambi bwane bwe contract na intumu na toire contract ye myaka 5 yatebete ndara kura obwe msimu na myaka 5 contract bana inji bangete ebantebeti ekiro yageswe gorwe yaigwe ekiro yakiamoka begorwe yaigwe igonta teote mheshimiwa Anthony nekero wojo bisi ya Italia na intu correspond tole ekiro lero ekogera abantu baito bakore biashara murabona ndigere chigo tukajira cyago tirenje ko igorwa ekero tweta ari ntware bihoski bitanya ko utwa lakini yare bia utwa ntwara mandazi na abantu kunyu balecha igo abantu baito mbariko nyora ngento bakora ekero His Excellency akobori chikura na tebete ngaki na konye abantu baito abaikere bari inse and that's what exactly is doing na intu muna to kolegas we kato kolegas ekero tu biake tano ya ikere moto bari gas intu akora te ikire agesundwa igorete na ngo kolene merema ekire agesu njabe to mheshimiwa teba eshedi njaro setu wali tare gotumeka intumure county torigere to beke chibesa trote shedi engiage su abantu bakore biashara tokete mwate baigore chire chiombe nechi ngondi nechi ngoko nechi chiro echi minyama ntwancheranire echire iyo
space nera ari twarigereria ekire ekyomere kyake okora emirimo igo abantu baitu mbakugenda ali atambe baona riyombega na intwata tuyombega kera gamurangi ne scheme ekyombe kikoro igo nonge kaonda tengombe noja kuyikoruga ekiro muna kwa request mheshimiwa that ekire toye tax waiver yemetiyenyene na nje muna wetra chingurunge ile mno mwasiri na njire tingo da kwa emetiyenyene tigamba emetiyenye tatu mutari go correct the tax guide go correct elinde chire moke after emetiyenye tatu tumuchega muna na intukizi county to correct tax chituke chibe chigo tware gazi tuchitna jire chibamiti na tax yakobe corrected ya igo abantu baito His Excellency n'abanjete nandate do kuba korrega muna abanyali bari nanchega abanyali bari noka mama nwarwete ngombwa bono iga kinda no ndenka usabono omoiwa ndabwatege chuju ango no arari na ngatege chuju gaira uchi pomachoge mate igo tinkwera ni na igogeka igo echiro yake susunda egete for the next 3 months ya denga nile chire retaraja kerege ntodokuga ni kubura tugulega chiche bantu namuna mate abarenda bantu mwato nali bolemo tubeke bali tota ko invest na turanyore tuchi hotel chinene twarubosongo twaja kurara anga igo iginte tego batebya bantu ba mitombi yamono eso gotobwatesia eso kubwatesia serikali ya ito ya His Excellency Mbarati ero kore emirimo kiagera onyendiri atare okore meti kutuka tuwarenga igata gete tuwere saba na inji to make sure tuwakore kerige go benefit ya na inji igo gamba kere mbiyamono na andonsi tukunyara wakora kubwatera no mheshimiwa inoga kiagera ndoche no musao moke na ndingo korare mirimo dada ko korore mirimo igo abantu baito bawanjete imyaka 5 goeta na ndi batebege doningo nande bakugenda kukigoro batebe omugavana ningo Kizi County emyaka 5 igo abamame bane abairi bane bora mokondeti town igo tubwate siya serikali yeyese kwesi mokonyara tokore emirimo kiagera none emyaka 5 mheshimiwa nakwa nayo reye pase konyara mwana ngijibase mwanyora ya igo gamba kere mbuyamono gintagete boni yomna ya ikire chinguru jirinyaire nkore amangana kubwa Ntuma ete mheshimiwa n'abantu b'ekibazenga n'ekibazwa abagira abantu tukumira neye chichi ya ngakiri waziri mbya Segas mwakorire director asante sana chairman yetu b'ekiciro mheshimiwa Mutume era asiengia sana tayari egoke kibiriti ya siasa ngacha mheshimiwa Onkoba Naftal bya mono sana egento Anthony mumu manyeti my friend tiago salichis ya onga no monto woko ruani oyo mogoko toyora tange huyo ameenda tuongee baada ya miaka 10 magara yeye gaba na toro kwa na mbona mama itega machezo tai ya ekereke wiriti yo kire moje morori gazi taribo wori abantu bari bari gupinga riye twari gutakora igikura 20 riri gaba na gutaka kora igi 20 ririye 2022 abori babaemega no gakigazi ekogenda no barima nabo bako batebi igo egasi turiga igakora niringa to make sure nga twabwatire n'abantu baito iyi rero tari siasa yaringa murayita yukire kuramo murayondega yaya siasa gegoika uyu ringuru atokegeti esirimbi ebugigwe twendeka abangira mbura mu maiti muna twakora
ikaransa nsari ise gari echiro ligiri bago ikaransa nsabu goro ligiri bago mna tokora Jumatatu esingurungaire na igwire echire ya korega asi Jumatatu toge ndura kura Aramisi ese jingurungaire esa matuka yabere echiro ya gisosu erabe kwa pareti itukoria Jumatatu na itukoria Aramisi